Κούκας, Κούκας. Κούκας. Σαν είτε. Έτε, στήμα, μάιντε. Κατσούες. Άιδε, πούρδε, τρέβα δύο, δε. Bravo. Hold it like this, and I'll jump in. No, you won't. Yeah, I will. No. Stay here. Stay here. Stay here. Stay here. Πού είστε? Τσίτς κολόγγιο. Ναι. Σε μπέλι όλιο. Εσύ ακούς ο αρέτσιος. Ωκα. Ζα, ωκα. Ладно? Так, мальчик. Ай, Нико, дай. Иди, дай, я иду сейчас. Чикен. А уште еднашка. Ама јас тоа не треба нонстоп да го држам копчето, така ли? Да, не се дежа. Па јас нонстоп го држав и не знам. Пишува, реца се стима. Па не приметив. Ајде скокнете уште еднаш. Доста ви е толку? Да. Доста ли ви е толку? Добре. Што? А? Доста ли ви е толку? Ајде. Немој да го фрлиш детето, немој, немој, плиз. Ајде.
Ajde, na zdravje. Bomba. Ajde plivaj, Nikola, ajde plivaj malce, plivaj. Aj maški plivaj, nadamo, aj nadamo ga plivaj. Pazi, jo, pod lavo. Ni nadamo plivaj. Ja, tu stavaj. Ja, tu Show a little bit higher. Да го штрикам него како шопе? Се пентали на гумата. Зачувам се да бува. Те гледам, ти си учамец? Еше, еве колко е тал. Глава, ко 9 фит. После ова линия. Каше 5 фита. Одно да е глава. Јепи. Чека нашата траса да видиме што фали. Не го мишо да фали. Свеќа тук што не просна, да? Окей. Струбицата, скарата. Не се гледа ништо. Шо? Пази, Никола, пази. Да. Никола, пази. Каде, тука ли? Иди го, пази, иди го, шо напи. Рипча.